sih negara. Murahnya. Hah? Murah cupak. Masa bagus-bagus murah cupak. Kita ada Belising gitu, belising tadi murah cupak. Bagus-bagus murah cupak, ada bébék cang jumah gini, I Meri ada. Meri. Meri. Nginem saja bapaknya. Udah mén, Bi. Ada minum bir nak. Ampura, Pak. Tiang nak tan bang minum banyak, Pak, minum bir kéné kén bidan, Pak. Soal ampura bengit, tiang nak bawaan bayi mangkin. Eh, kok piti tuh? Ah, betén tuh. Nih galon nih. Galon nih. Isi keran cenik betén. Cén keran cenik. Nih, betén. Aduh, aduh. Rai. Halo, Rai. Cang berarti kan ke Pekan Beringkit, eh. Adi gitu. Ngadep kucit butuan, eh. Adi kucit butuan nih. Eh, mara cang perhatian. Iya. Adi pada ke banyu cang suruh ini. Siap. Kéngkén. Mémén cang tuh. Eh, naik sekan cang matakon. Kena munyi manis. Ngaku tresna. jak muni kan idup niki, Pak. Ling tuni tiang semangat ngatur ngayah dija beng alih di Sudimara aja tuh tumben tiang ngatur ngayah memperingati hari kemerdekaan 17 Agustus yang ke-80, tumben ngatur ngayah mi Déwa Ratu ngadang calonarang nih. Bih, jakti niki gumi seni jak keliwat seni, jakti jak tenget gumi niki ngatur ngayah, tapi luar biasa niki nggih. Nunas tepuk tangan majeng ring penabuh titiang dumun niki nggih. Ada luar biasa nggih, jakti niki segudang seni niki. Oh, penampilan akéh alit-alit wénten dari anak-anak TK. Oh, wénten tari condong, wénten karaoke. Oh, mangkin puncaknya calonarang, sira nyak kayun nggih, jakti di calonarang mangkin kayun dados watang, Pak. Tang. Wénten undang-undang niki. Wénten undang-undang kan temani mulih tiang kok keli mambal tiang ngatur ngayah nggih. Jakti tumben tiang ngatur ngayah panten tiang coah-coah titiang matur dumun teng kénten nggih. Lugrayang titiang dumun pangastungkara titiang dumun. Om Swastiastu. Nika Muslim, Pak. Swastiastu. Swastiastu. Aléak, Ibu Gung. Lagi, lagi, Om Swastiastu. Swastiastu. Nah, nggih, nggih, yang penting jakti nggih, mangké masaut mangkénten nggih. Ada nemé tiang ngaturang ngayah titiang jagi memperkenalkan diri dumun titiang mapasengan Gék Irah Sianida. Ini orang muani. Ngawang-ngawang orang muani. Ngawang-ngawang cang orang nak muani. Hello, Beli. Dia nak cewek, Beli. Mending cewek, coba cek, pasti uwek. Nggih, itu percaya, periksa nih. Ngajanya orang ngawang. Kéngkén kena bapak nih, nenek orang nak muani nih. Hah? Swastiastu, Pak. Swastiastu. Nih, tenang, Pak, kena jelema, Pak. Ya, tenang, ya, no, tenang, ya. Oh, bapak mau geser. Oh, berarti tiang sesamping bapak, aduh, nggih. Swastiastu, Bapak. Nggih, swastiastu. Nggih, sira namanya, Bapak? Pak Agus. Oh, Pak Agus. Uning artinya Pak Agus? Agak gunul uban sedikit. Ah, Déwa Ratu cak nyaknya bapak nih, no. Ajak makta rabi Pak Agus. Jelék bongkah. Kéné mi tiang Pak orang jelék bongkah tiang Pak. Aduh, cek ada. Tolong cang nom. Oh, ada. Ini ngadannya Anom. Oh, bos. Nah, luwung bos ini Déwa Ratu dija Pak. Dika kumis tapi keset. Hanya Beli Agus dia punya pantun untuk Beli Agus, dados tiang ngerayu. Kan. Abi polos gitu, Pak. Opak kuren tiang ini. Oh, opak aja kurennya, ada kuren ini. Ada lah. Ada. Ada. Ini ada kuren nih. Ada. Dija ibu ah. Jumah. Léak, jumah tuh lah, ya ini ngos ngigal lah. Bapak Agus nih ada kan. Nah, saya kayak kan jang kurennya di jumah nih, tiang ngerayu, Pak, dados ngerayu. Dan. Dados. Ya, tiang ngelah pantun untuk Pak Agus. Pak Agus tahu nggak perbedaan Agus sama telat sekolah? Pak Jumuni. Kuning, kalau telat sekolah itu kesiangan, kalau Pak Agus itu kesayangan. Pak Agus tahu nggak perbedaan Pak Agus sama tiramisu? Tanuning, kalau tiramisu itu makanan sama minuman, kepanjangan tiramisu tahu? Tan, tiramisu tiada hari I miss you for you. Nih, ampura Pak, kari kenceng Pak. Kudang lemeng ngapalin tuh. Sing tiang sing ngapal tentang rayu aléak ibu. Jelek-jelek ati yang ayu. Mulai mama yang matur-matur yang wale aja Pak. Aduh. Ingan jang kéné yén seken yang nak lu jak sesek bapak nus nih. Aja nggih, pang ten akéh atur akéh iwah pamekas yang atur ngayah teng kénten nggih. Kawéntenan titiang mangké wénten ring jagat Dirah. Ngiring mangkin sapamargan Ida sesuunan sugra tabek pakulun nenten cakra wibawan Ida sané mapesengan Walu Nateng Dirah. Madué mangkin sisia kesayangan I Luh Rarung. Oh, bin nyak magoba jemo, bin nyak sing makelap-kelip I Luh Rarung. Oh, jani pangayah jadi serta kéné apa atur atur ngayah tiang ija lakuné bé bangun apa sing Luh Rarung néné. Aja geradak geruduk néné no. Lah. Lara. Iya. Aduh, ampura nggih, Bu, nggih. Yati yén wénten nggih kuping nggih, Bu, nggih, niki céngcéng. Kéngkén, nyi kéngkén, Déwa Ratu, nyi ping sering laksana pitu ring jagat fokus wis kéngkén, nyi rai, kéngkén, rai, kéngkén, rai, kéngkén, rai. Yén kéné inang repet. Pak Agus, kayang yang ngelakuran kali kéné, Pak Agus. Nyén orang nyi Pak Agus, Pak Agus? Né, Pak Agus di muka yang. Pak Agus nyén adané? Pak Agus sira ada, Pak? Hah? Pak Agus Roe. Pak Agus Roe. Adan jelema nika, Pak? Pak Agus nyén adané, Rai? Pak Agus Roe. Pak Agus Roe. Roe, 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 E, R, O, A, E. Oh, Pak Agus Roe. Oh, Pak Agus Roe. Do nyi macam-macam ajak Pak Agus Roe nah. Kéngkén lek né. Ngawag-ngawag nyi nganu-nganu Pak Agus, ah. Bé, maksudné kéngkén? Sing nawang nyi Pak Agus cang mitrané. Macam-macam gén nyi. Malah tuni sama payas di belakang aku, di belakang panggung balik cak Pak Agus, apa kadén nyi? Oh, alé kok panggung. Mau ngeraos Pak Agus ajak cang, apa kadén nyi orang? Apa ngeraos ya Pak Agus? Ah. Kéngkén? Gé, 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 teflon béjam suud ngigal ajak mamitra kéto bené. Nang nyi. Pak Agus nah macam-macam gén nyi. Ni pocol tiang ngerayu Pak uling mama, ngerayu Pak Agus, pocol Pak anggon mitra, Bapak. Nah, yén kéto pang luung, Pak, pang luung sing kéto, Pak, pang luung nya, Pak, nya, pang luung nya, nah, ajak adem nya, Pak, nya. Ajak lah. Lah. Oh, ini ngilang mé lakon, ija lakon né, nah. Orang ngerata geruduk ngayah né, nah. Lah, larang. Jegég Wisnu ayo lah. Nén. Kéngkén ta, kéngkén ta. Né panitia, mic lah baterai né pokokné nyo. Eh, benyap né mati mic nyo, mic panitia, Bang. Oh, mic panitia né kéné. Né magantung to. Macam-macam gini. Drai. Bersayaga nyai nangkil sama bedal gelah, ha? Tapi Déwa Ratu sek-sek korék yang ampun siaga. Beliau penonton balik. Liu tuh mé ngaturang ayah penonton luar biasa di Sudimara, kan ngaturang ayah penonton. Sudimara, Sudimara. Atau bos Sudimara. Mani-mani ajak aja nyigal ingat naik mabelanja ke dagang alat-alat motor nah. Iya tuh. Briang bungut nyirim dek nah. Sudimira, Sudimara. Nah, tuh bodi Sudimara. Tuh suba. Sayaga nyidé rai yén suba liu penangkil, yén suba liu penonton ikin malu penonton tepuk tangan pang semangat luar biasa jangan orang ayah di Sudimara. Nah, tepuk tangan dumun semeton titiang sareng sami pang semangat luar biasa ngaturang ayah. Dap ces. Pang kéto suba meriah tepuk tangané binatang film kal pesu. Binatang film, bintang. Ada di TV-TV itu apa? Bintang film. Oh, bintang film. Nah, sayaga dé rai. Kadéna bangkung apa timpalé? Ngawi mara. Nah, pang kéto, pang kéto lah, lanturan, lanturan lah. Wontené pakuriné. Bengah nyala. Ah, pang kéto, pang kéto, pakuriné ling. Ayo, Rai. Lantaran lancar. Ngisi. Ngemang rijasa. Keblongin, ah. Ila dong bendéra kan penabuh, apa kedénnya? Eh, penawang penabuh sing ada kebiong, ah. Dingehnya. Kéngkén. Yén sing nawang dini. Sing nawang dini. Di Tabanan Sudimara. Bener. Gumi sugih. Oh, bener. Gumi seni. Bener. Gumi tenget. Adi tenget. Tumén jani cang jojo pragina uling Ubud mai ngatur ngayah ka Sudimara gumin sugih, ha? Kéngkén tuh. Nak nyambut acara 17 Agustus. Bener. Misi ngadang calonarang. Ah. Calonarang jani pragina sing misi langsé notnya. Gumi sugih di Sudimara sing ngidang meli langsé Sudimara dini apa kedénnya? Yé, kawa-kawa. Macam-macam ini. Moné undangné sugih-sugih jani asané gedé, saya jani maan amplop jani apa kedénnya? Oh, gedé maan amplop. Tuh, dulu nih bapak ada baju barak tuh, ah. Kéngkén tuh. Gedé, tebel, kompék, apa kedénnya? Oh, né kéto-kéto alé. Né kéto-kéto alé. Apa perbedaanné? Perbedaanné. Bener. Yén cara cang, cang sing kanggo ajak né truna-truna. Adi kéto? Yén né truna-truna, ija cang ajak melali. Ija ajak. Bebekel roko Nganggo KTP siu ben ngidih. Oh, gitu. Paling aget. Paling aget jani ini di Pasih Delod deh. Ijo. Di Pasih apa ada di Delod deh? Tirta Gangga. Tirta Gangga, cang ajak mabalih ombak limang jam, gablur, gablur. Layah basah kada nyinyak nasi beli anggo. Oh, saya nasi. Paling aget lumpia cang biang ditu. Cokot celek, cokot celek, basah medek, saya gigi selek payu. Oh, gitu. Yén bapak ané baju merah to. Pak Nom adané, Pak Nom, Pak Nom. Pak Nom to. Macam-macam di kompék né tebel. Oh, kompék tebel. Ijo cang ajak melali dong tunangan. Ijo ajak, ah. Mall di Kuta BW. Apa BW? Beach Walk. Mau belanja cang ajak ditu barang-barang branded cang beli. Barang branded. Billabong, Havaianas, Starbucks. Oh, ada bensin tuh. Apa? Air panas. Bungut air panas. Apa tuh? Apa ya nas? Air panas, sedang ngidoj. Ah, makanan, pesan? Makanan. Makanan siap saji. Liu udah di pinggir jalan. Mana? KFC, McD, aja kok. Tuh. Apa McD? Tuh makanan fried chicken dan Australia. McD. Oh, McD. Ah. Yén sing kang wang otot tuh, eh? Benar. Ada lalapan. Oh, lalapan tapi. Ah, pecel lele. Pecel lele. Puyung ae. Benar. Sing ada pecel lele. Lele kan, dah? Lele Pak Nom pecel. Ya, Pak, ya, pecel. Dah, ini macam-macam pecel lele Pak Nom tuh man mati dari siap bulan basangnya besoknya, nah. Oh, beling tuh ada. Cek ngawak-ngawak gitu. Oh, nenek. Jadi ngalih saé keluar kecegeng cara cang ini di Sudimara. Dewa Ratu, yén ngalih saé belum pesu sing ngidang ngalih saé. Sing ngidang ngalih saé. Mainan cegeg. Cegeg. Ah. Yén uling muka cara nyén cang. Ya, yén ngalih saé cara artis-artis Jakarta. Ah, dari depan. Dari belakang malu. Ah, dari apa? Belakang. Dari belakang cara nyén cang. Yén dari belakang cara Inul Daratista. Eh, dua nyi kalau dari samping. Yén uli samping cara Zaskia Gotik. Oh, dua nyi. Benar. Kalau dari depan? Cegeg. Cegeg. Ah. Caranya? Cara celuluk jeneng nih. Ada kéné jegég celuluk, ah. Mana nyawang tuh? Macam-macam nyi. Gitu, nah, aing atuh dinang jegég gitu dini. Oh. Kebiongin ya, sayang, ya. Ah, itu kebiong. Nudang kelangon ngidapé. Eh, aman kalang, ah? Aman. Ini baget nyi gaéna kalang misi karpet. Oké, gitu. Daripada tuni cang sediaang kén panitia. Eh, karpet, di wantilé cang mapayas, matikeh ngapa kadénnya? Tikeh, eh, ben sada mabuk. Apa tuh? Wéh, kata tikeh. Adi wéh tikeh. Macam gini. Macam ada tikeh, Bang, ah? Tuh, cang ada tikeh wéh, cang bang begitu tuni cang orén cang kén ibu PKK. Kayak gitu. Tuh, di jangan cabut nih WC bedelon nih. Bang undang. Eh, ke delon, ke delon. Tuh. Ah, delon. Delon itu, delon kangin tuh. Ah. WC ya. Ah. Yang ngencah cang tuh kunci pintu sing ngidang muka pintu tuh nih apa kadénnya? Adi gitu. Ngancel pintu sekat apa kadénnya? Bah, ternyata pintu ini nggak nganceng-nganceng. Bén mani yén bén cang undang main ngaturang ayah ke Sudimara. Oké, tuh. Cang kal masesangi. Oh, pasti luwung sesangi nih. Ah. Apa sangi nih? Ngatur pintu WC. Eh, Bapak ada-ada kan niki, Pak, cang ngatur pintu WC. Ngawang-awang. Aja ini, ya, ini. Kéné luwih jagat ini. Mbak, yan kemikané. Ah. Sada mula. Nah, lantur-lanturan kita loh, pang gitu, pang gitu. Tunggal memunyi kenying-kenying di pelian. Yang ngledét kadi dadeng. Ah, neng sledét neng apa, apa, apa? Melah kabeh ulung, ha? Tuara ada samar pada. Dija mé ngrereh saé sing ada samar pada ring semeton baru kéné lo. Dok ke. Belah tolih, belah tolih, ha? Ija tukang kecek, ah. Maju tukang kecek, ah. Oké, tukang kecek. Main dini beli. Buka kendang, ya. Dini, dini. Hah? Adi selem kali tukang kecek, nah. Sira niki madué tukang kecek, ah. Sira, siapa namanya? Gung Aji. Hah? Gung Aji. Oh, oh, Gung Aji. Nih, ya, nih penyanyi nih viral tuh. Gung Aji Ketut Rai tuh nih dia. Sing idong sira bisa kagak. Sayang, banyak asal tuan mau jet mau tolong kacresnya. Ngerti, ngerti. Kacres, kacresan munjitnya. Dong nang. Ah? Ora handuk. Ya, lengah-lengah apa ya nolong-nolong? Oke, carane. Ya sing ngerti bahasa cara-cara. Kayak gitu. Ngerti? Oke. Cara bojog. Cang mana cara wak bog. Ayo asal tuan jet mau kayak kacang. Ayo dong, tolong dong. Nah. Tolong, tolong, ya, Teh. Kecrek. Oh. Bibihé, bibihé ngep, ngep, ngep. Bibihé ngep. Ngep. Eh, neng tuni, eh, neng tuni yang ngalih jet, sing ngep bibihé. Nah, lu. Beli. Ben mani yén ada odal, ben ngatur ngayah magamel, diolas pecat tukang kecek ini. Nanti kita. Ayo, sayang. Itu ngoyongnya nih. Ini sampai ini. Nah. Sampai tekan tengah, nah, itu ngoyong banget di can puk jeneng, wah. Ayo, cek lengah, cek lengah. Ayo. Nah. Cek cara barang lantung, betul. Ayo, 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 hijau, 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 hijau. Ayo, ayo, ayo. Apa ngawen barong landung mai? Ati kata? Layah basang barong landung, nepung bakso dotnya. Mai, mai, jak pergi na apa aja. Badingahnya. Keke. Badingahnya. Keke. Mara mai caluan bangun gosip ibu-ibu ada dini, apa kadanya? Apa gosip, ah? Kadanya dia ngorta-ngortane. Keke, tuh. Mau toleh, mau likune, mau pusune, loh apa muani, loh apa muani. Oh, gitu. Masaut ibu di baju barak nih. Keke, tuh. Sing loh, sing loh, bencong tuh, nyi, bencong lagi gitu. Ada aja perawado. Ayo. Ya, lanjut, ah. Sing kenang, bedik, kepak tumbang, apa tumbang. Kok kacak, kacak, kacak. Cek seru barong lanang. Ini ija cang alih barong lanang nih, nih. Sakit rawuli kaca, masa lempot matang kulo. Iya. Iya, nggak tanggung jawab nih, nih. Eh, udah tuh, udah tuh. Mata, mata, mata. Eh, barong landung apa gitu? Genit silet barong landung. Kita ngagas jet udah perawatan ngelak-ngelak hati gini. Engken tuh, engken tuh. Aduh, engken. Migren, migren, migren. Sing. Pusing kepala. Sing. Ah, engken tuh, engken. Layah basangi. Layah basang. Cek ngatu kene luwih dini ngatur ngayah layah basang. Tepuk tangan dumun bajang ni penabuh yang luar biasa. Luar biasa. Jangan nyiben ngalih. Dija mengalih. Cenget-cenget penabuh, eh. Iya, terus apalagi tukang kecek anaknya. Agung, ah. Delik matane sik cang, ah. Urin cang ngecek njit cang matan cang denang kedang. Banget mata denang, oh. Terus sing mengep gigine. Tapi salut tuh banyak ada ngayah, nah, emang ngayah luar biasa. Agung kelas kuda, Agung. Dua. Oh, yen nyi nakon adi nyak benah pesaut yo, eh. Cang nakon. Sing kengken jani kena petang ben mani bom pecat yo. Pecah awang-awang ngene. Niki seka penabuh saking napi peseng napi niki penabuh? Hah? Probolinggo munti. Yen sing seka penabuh ngayah pecah cuipen. Konyan gelem-gelem penabuh nyi gitu marang cuipen. Jangan ben manuduk biu dini. Eh, mi gini manuduk biu. Biu apa nih? Ah, biu gong nih, gong. Oh, sing kadena biu gong nih, nih. Tukang kecek. Aja tuh nak main. Awak kita Om Swastiastu. Nih, main ah, main ah, Swastiastu. Inggih, dajan-dajané sami muslim niki. Ketawa ke jam rawan nih. Om Swastiastu. Duh, luar biasa. Di Désa Sudimara kudang banjar di 12 banjar nih. Patut 12 banjar. Oh, ini kan lat nih. Jak moné kan hidup berarti. Saya nggak bas. Jak moné kan mau balik ke mai 12 banjar, kuda banjar itu. Kuda. Udah gede itu di mana tuh song-song tuh. Sing nak jam rawan nih ada, makanya amun sing nak jam rawan nih sing mungkin mau balik sing tawang. Udah mau bawa ilen-ilen gratis nih sing mau balik sering mau mayah nyerapnya. Oh, bagi lagi ilen gratis. Terus dangin nih sangat turun ngayah. Mayah désa ditu. Oh, mayah. Mayah. Mayah tuh. Éklék mai gratis orang ni cang. Ani apa léklék cang cuma jenang nya. Kan ada cang mau metang mai ngalih gaé orang ni cang gratis-gratis mai apa angon cang belen pinang. Adi curhat ini Adi. Nya orang curhat. Masakan cang nak mood swing jadi apa kedennya? Mood swing. Cang ini nakon-nakon makedap-kedap sih cang. Cang énggal-énggal marah jadi cang sedang main jadi apa kedennya? Ampura Bu niki nak oh jadi tiang mabrias nih Bu. Eh, sedang apa kita ngemen? Bu, sedang balas mah. Oh, sedang balas ah. Ampun mamut ya ditegul tiang batis tiang benang Bu. Cek ada gini gini. Pak Agus, kayan Pak Agus. Niki ambil luang niki. Alah ubah nih. Bali Agus. Nih cian Pak Agus Rai. Itu aneh baju selam tuh. Ini baju selam. Aduh. Ah, Pak Agus. Rai. Bapak nih baju gadang nih. Pengen tuh. Bapak baju barak, ajak Pak Agus. Pak Nom. Jak Bapak Pak Agus. Pak Agus. Jak telu nih soroh pasak. Pasak Pulau Sari, pasak yang api Pak Agus di diana lain coba tulis kulit pasti pasak kayu selam oh. Tawang Pak Agus selam gitu, kayu selam. Bingung Bapak ah. Pengen. Rerayu cah Bapak ah. Oh, tuh, tuh. Bang di WA gek. Oh, Bang WA. Bapak. Ujang Pak lacur kita ngidang meri loko, ngidang apa ngelah ujang lacur. Ah, ada cian kuran Pak. Sing lah kuran kena datnya. Sing nak kuran jange jumah. Wénten kuran Pak Agus niki. Wénten. Tan wénten. Engké lah nih. Yes. Jadi iya sedih. Cang man ngajak jani. Prinsip cang dadi nak luh nak besik kan. Yén Pak Agus jumah kuran nih ngelah. Oke, tuh. Aman di sisi cang lah. Jangan salahkan mata memandang, salahkan objek yang merangsang. Oh, objek yang merangsang. Ai, Bu, ai, Bu, yang pakai baju merah, yang pakai lipstick matte itu. Engké tuh. Tulis nang sasak nih 3 meter nak ya. Ya, itu kan sanggul ada nih, sasak 3 meter. Ibu-ibu nih menggamel tuh nih luar biasa ajak PKK, dija nyi ben ngalih. Oh, dija ben ngalih. Tepuk tangan buat PKK-nya dulu luar biasa. Nyak menggamel, pang terus nyanan tiap 17 Agustus menggamel. Menggamel. Oh. Oh, gitu. Macem-macem gén nyi. Jadi ben ngalih penyanggra kéné luar biasa di Sudimara. Eh, penyanggra luar biasa. Satu pragina telung gelas bangun kopi. Telung gelas bangun téh, ling jam 7, jani jam tengah 11 sama pesu. Telung gelas, telung gelas, telung gelas nasi kotak teko. Itu penyanggra luar biasa. Konén rokok, konén bir, konén pejati. Bener. Pas gencang-gencang onyang panitia dini. Mungkul lencang sibuk mapayas. Konén bakat amai ngal kisah dong ben. Kengket jani lah ya bahasa cang apa sih mana no? Oh, seduk bahasa. Oh, benar tuh nih ngalih dagang bakso, kamu. Akal apa barang andong seduk bahasa kamu tuh nih ngalih bakso apa kan nih? Iya, nek itu kenceng-kenceng, nek itu anget nyanggra dini semeton. Nasi kotak itu kan nih ngalih. Eh, itu ngalih nasi kotak. Nasi kotak ajak jajo kotak tuh. Engkén tuh, engkén tuh. Gumin Sudimara sing kuang pis dini nah. Iya, nek gumin sugih dini. Ngakan menyambut hari raya 17 Agustus. Benar. Di Cianjur meli di Jawa. Uling Jawa. Jajo jare nasi kotak ling Cianjur tekane. Keke tuh. Anjur gen cang bang apa nyien. Sing banding amah cang kayak kerjanya. Saya nggak peduli nikin ya ibu. Nasi kotak misi nasi. Misi nasi. Misi taluh. Misi sate. Misi cukut. Cukut urapné Déwa Ratu Rai. Masemné notnya. Tak balik tuni urusan nasi kotak tuh. Jangan awang-awang. Ingsak biu notnya. Kan jang biu dini kan ingsak biu bro dini. Nak biu bojok busan tuh. Cek ada gini nih nanti ini menyambut 17 Agustus. Ini bangnya. Engkén tuh. Nyambut 17 Agustus. Engkén tuh. Kan ada bendera. Siang bendera. Oh, engkén. 17 Agustus tahun 45. Setelah penyor misi merah putih dini apa kadang? Kita menyambut 17, ada kengken nama. Ayo Rai, cak ngalih jodoh dini Rai. Oh, ngalih jodoh. Heeh. Engkén tuh. Cen. Nyén ada ané? Nyén ada. Itu badannya. Hah? Murah? Cécér, sekarang. Nyén, nyén ada né? Hah? Kan bener kan penabuh né lengeh-lengeh. Sing lengeh-lengeh, Rai. Pasti nggak ngerti. Sing lengeh-lengeh, sing penabuh anak duag-duag penabuh. Maksudnya? Tapi agak sakit gedé gitu dia penabuh. Cek ada. Beli Ngurah. Ngurahnya ada. Ngurah, Ngurahnya. Hah? Ngurah Cupak. Masa bagus-bagus Ngurah Cupak. Kita ada. Beli sing kéto, beli sing tadi Ngurah Cupak. Bagus-bagus Ngurah Cupak, ada bébék cang jumah gini, I Meri ada. Meri. Meri. Lén to Meri ya Meri. Bébék orang Meri, Meri lén. Doknya, doknya mana doknya? Yé ngencah sing orang-orang dekat gisiang bing apa? Ya, tukang dok ada, ah. Kéné duag-duag penabuh, ha. Ayo coba gantiin dulu sayang. Konyang, makisik konyang, ilang kena, kena, kena hiban. Dok. Ayo. Kecek. Memegang awak orang cang kecek, ah. Cang saya kuat, cang penabuh né. Pokoknya bébéknya pecat tukang kecek né. Kita ngelak kecek konyang. Purnya, purnya. Gong. Oh, pur. Oh, gong. Lengah-lengah nih, nih. Saya mungkin pur, pur, pur gitu. Gong gitu, nah. Saut kén kéné. Engkén tuh. Kén réong. Engkén tuh. Hah? Apa nih saut réong? Kantoran awak, cara penabuh. Sekapang guling nyak gong kebyar apa, saya penting gambar lang tetep. Ya, doknya. Sulingé, Cén. Cepat, ya, orang dok aing sepan. Sulingé, jauh sulingé. Yén kéné pergina éngal sensi jak penabuh, ha? Orang cak sedang main aja nih. Nah, ada tukang suling. Ada tukang suling. Sing ada. Sing ada. Oh. Lah mulih, Bu. Bapak? Oh. Bapak menggambar? Dan budal, Bu. Ada cak nak menggambar dini. Suling, suling ini. Silih, dan silih. Dan silih. Kang Ujang nyilih suling. Engkén nyilih suling. Ah. Niki Pak Upin pang ten ngunap. Né mula boya, mula lengah, nak tua aja gitu. Meduaka aja mula. Ayo. Raina mangkin kita belanja menyumbangkan sebuah tembang Bali yang dipopulerkan oleh artis Bali kita, yaitu Dek Uli. Ah, Dek Uli. Penyanyi aslinya Dek Uli, yang juga Dek. Deknya? Dek Ula. Tapi Dek Ula. Dek Uli potongné langsing. Langsing lanyar. Amen cang potong cang cero dak sino keplok, Kang. Oh, benar. Dek Ula. Oh, Dek Ula. Iya, iya, akan menyanyikan sebuah lagu yang berjudul Berjudul Bangkung Amah Balé Banjar. Adi bangkung amah balé banjar. Mana, Bang? Bangkung amah gula. Bangkung amah gula, kencing manis bangkung, nah. Kan gitu kita lagu bangkung amah gula. Bangkung amah gula. Tuknya saya. Eh, moglong ternyata tukang tuk. Ah. Eh, itu caca, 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 caca. Ada. Kalau tukang tuk né cang lah pantun. Apa tuh? Asal sitang kéné tukang tuk, cang lah pantun. Apa pantunnya? Canang genten marang kemanggis. Cakep. Meli salak di bedulu. Artinya? Saja tukang tuk, sitang cara linggis sakéwala bawak bé sing misi bulu. Sekan sing misi bulu beli. Cang lagi banget bir. Segera Bapak. Tiang nginem sajang Bapak nggih. Tiang mén bir. Ada sing, ada minum bir nak ampura, Pak. Tiang tan bang minum banyak, Pak. Minum bir kéné kén bidan, Pak. Soal ampura bengit tiang nak bawaan bayi mangkin. Eh, kok bidan? Bidan? Ya, kegugur, saya ini tanggung jawab ini. Malu. Aduh, Déwa Ratu, aduh, nak ngidam-ngidam minum bir. Dan untuk menghargai pemberian penabuh. Ah, benar, menghargai. Apa, Ra? Apa, Ra? Apa, Ra? Cék, koné malu gitu. Wah, pengalaman ya. Coba cék, nak beli. Ulun jenang asané gemes dék né, ya. Eh, né, berai. Penabuh né tukang kendang, berai. Né, besaing ngangah-ngangah béncong sékot tali, berai, ya. Eh, masih mayar, né, berai. Benar, kéwang alih pelangan nelep né. Né, ternyata penabuh né, doré né, maro tepuk né, ya. Oh, maro tepuk, ah. Né, boh demen ngangah-ngangah bén sékot tali. Nagih goyangan liu-liu. Sing, sing mang itu mak lebih. Oh, ya, mudah-mudahan nagih goyangan. Aduh. Tegelas minum, ya. Cimpen. Nyak segar bayuan. Nyak segar. Ling tuni cang bebang bir ke panitia né. Oh, kuda bang bir. Papat cang bang bir. Tuh. Ibu cang ini ngigel. Aduh, kita penyanggra. Iya. Oke, kita mainkan, kita sambut. Ayo, kita tanya, kalau salah toknya nanti tak diman kamu nanti ya. Nah. Magending. Ih. Yén cara kita, cara megang mic tuh. Artis Jakarta. Ah, nya ada Elvy Sukaesih. Aduh, sing mirip jenang cara Elvy Sukaesih. Ada saya. Aduh, artis Jakarta nih jenangnya paling jegég jenang cara cang. Nya dah. Tina Toon. Oh, nya bulet muani. Eh, kan Mama bolo-bolo. Nostalgia semula. Sangkaning rasa sayang. Tiang siap wadi tuh, eh. Magamel lah, beli magamel lah. Sangkaning rasa sayang, tiang kapining beli. Harus mendesak. Kadi rasa oleh abang. Kan batis. Harus gitu lagunya. Beli tiang ngelah. Pokokné makejang-kejang tiang ané ngelah. Tusing dadi anak lén ngenah. Harus mendesah kita magending, nah. Takon kuren, cang. Ini kuren, nah. Nih, nanang, cang. Bin kuren, bin nanang. Nggak selek-selek mulu. Bali di jane. Pesawat, Pak. Di wantil. Tapi polos bapak orang gitu. Dan ini ngaji, bali di wantil sing nuat di lapang nih ngoyong gitu. Iya. Bali ngudang nih. Mabalik. Ada selingkuh. Oke. Ada nyenakal. Nah. Ah, tinggalnya lagi. Ada selingkuh. Oke. Ada nyenakal. Nah, padahal mata ada kok nyonyon terus. Pergi siang campane. Apa kadang tuh keledut-keledut dia. Aduh, dewa. Bapak magaé di bengkel asalnya. Adi kita dongkrak nih bangun kan iya. Nah, jam-jam genting nah, awak-awak gitu. Jam genting kemudian orang ini jam genting. Jam genting itu kan nggak prediksi bangun jam genting. Makanya hati-hati ya, asal bon nak mani-mani jam mani nak jam genting nah. Oh, nak kemudian nak bangun nggak sing gitu. Ayo naik kayak joget ya. Oh, ya joget. Ah, ini naik, naik. Langsung jaipongan lah, Bina, langsung jaipongan. Langsung kéné. Ya, ngigel joget ya, sayang ya. Oh iya, iya, ayo. Ayo, Bli, ayo. Asik, tepuk tangan buat penabur luar biasa. Ayo, bangun, bangun, langsung, langsung. Eh, lelaki playboy mulu. Ayo, Bagus. Ah, jangan kaki, jangan kaki. Ah, ya. Nih, nih, nih. Nih, kalau ngibing apa kalau silat, Pak, nih? Tarik apa? Hei, hei. Adi cara pulau coba gerak igal lagi. Suksma sayang. Ayo, Cira. Iya, sayang. Ayo, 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 nomor dua. Ayo. Iring, ayo. Cari lagi, cari lagi. Ya, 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 ya. Ada nang ngibing ini, Mek. Ada nang ngibing, Mek. Oh, oh. Segera. Ayo, Kak. Pinjam sebentar sama tante ya. Ya, ya. Kau tuni apa ya? Ayo, ayo. Ayo, Haji, ayo. Hei, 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 nggak bisa nari, pegang aja. Ayo, Haji, tarik. Hei, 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 hei. Eh, eh, nek kalau ngigel apa ngejok céléng nih, nih? Pak joget, Haji, Pak joget, Pak joget, nah. Terima kasih, Haji. Ambil penabuhnya, mau ngibing, ayo, Rai. Kasih penabuhnya. Nyenyak ngibing. Yuk, nyenyak ngibing. Ya. Ayo, Rai. Ayo. Ayo, Rai, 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 Rai. Ayo, Rai. Ayo, Rai. Mai, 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 mai. Ayo, ayo, ayo. Ayo, nah. Eh, ngalih deh, ayo, nah. Nyén adan beli ya? Joni, Joni, Joni. Hah? Joni. Joni. Oh, Mangku Poleng. Manusa. Manusa, bagaimana nya? Engkén, Bang. Bukan asa peritus berarti nanya. Aduh, cek ada gini nih. Madé raidang dingah. Nah, so jani pamekas magrada-grudug sing kita lantaran jadi bawas gelar ungu jani. Nah, lantaran ini bawas bacana yang lantaran lo. Kengkeng, kengkeng lo. Ngenang maring jagat Dirah. Sayuwakti kawéntenan jadi wénten ring jagat Dirah pamekas dari kita kénten. Ngiring Ida Hyang Sinuhun. Yén suwé lantaran-lantaran latabkan lo. Aduh, lancar indah tadi. Ini calonarang apa lari maraton ini, ini? Laksmana. Eh, apa Laksmana? Terlebih kelencap gitu. Saksana gitu, nah. Laksmana. Laksmana. Terlebih kelencap gitu, gitu. Aduh, aduh. Ini lalu yang uyang nasang kok. Ayo uyang ah. Bang ngebir cangkén itu deh tuh nih. Udah panitia nang ngerang sate gemul ya contoh eh. Oh, Bang Bir. Apa saya? Bisa Mas Wer sih, coba Mas Wer. GWS. Apa GWS? Apa GWS? Ini kayak itu. CGD kita nah. Ini lenga-lenga nih GWS, kita tak gelem apa timpal. Tak wani ngerayu gitu. Aku manusia, bukan burung piara. Aku punya nama, menyapa seenaknya. Eh, kéné, Nyul, Nyul, kéné, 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 Nyul. Siapa namamu? Yén kéto gendingné, ci sing cocok ajak cang di Bondres. Penasar. Penasar, penasar. Penasar. Ah, kan dia munyi penasaran gede. Ah. Coba tes malu yang penasaran kan munyiné. Eh, usah. Tut, tut, aden beli cai karjala tuh. Ah, kita munyi penasaran yang wijil lah. Kelingking, kelingking. Ada kelingking. Ada kelingking. Apa ada tuh? Kawingking, juga kelingking, kawingking. Oh, kita apa maksudnya? Aku manusia, bukan burung piara. Aku punya nama, menyapa seenaknya. Aku belum tahu siapa namamu. Bagaimana aku menyapamu? Kalau kau tak tahu, tak usah menyapaku. Suara knalpot bungutné nah. Wahai kono nang manis, sungguh mati yang manis. Bila kau marah manis, malah bertambah manis. Wahai pemuda tampan, merayu di jalanan, sungguh tak tahu sopan, dasar laki kampungan. Kéto ngerayu nak luh nyelepet-nyelepet kéto. Jangan marah, Dek, aku hanyalah ingin berkenalan. Yang sing nyak, aduh, yang rayu, yang sing nyak. Nying rayu. Aduh, saya nak ngerayu toké kurap ini, yo. Aduh, rayu adi ci. Adi, iya, nek GR, adi. Lawan, lawan. Aduh, tuh, tuh. Adi kita mau jalan, adi. Engkén tuh. Aduh, lagi. Kita ngawak, men. Hei, iya, iya, men. Ten, ten, ini nepuk ong galon nungging. Adi kita? Galon nenek tongos anu yéh tuh. Ah, beten tuh. Nih galon nih. Galon nih. Isi keran cenik beten. Keran cenik. Aduh, aduh. Rai. Halo, Rai. Cang berarti kan ke Pekan Beringkit, eh. Adi kéto? Ada kucit butuhan, eh. Ada kucit butuhan. Dija ada kucit butuhan muni gedé nih. Cang sing kucit. Oh, sing kucit beli. Bangkung. Oh, nyak cocok. Bangkung, bangkung, bos jelék, bangkung. Oh, jelék, bangkung. Sing bangkung. Kenapa? Rok puso. Sing rok puso. Kenapa? Gajah nih. Nah, itu mulai lene ini. Pemulai. Jangan. Belalai gitu nih. Aku hanyalah ingin berkenalan. Eh, nyul, nyul, menyul, menyul, menyul. Zaman dulu toh. Main, main, negak, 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 negak. Sing, negak, negak, negak. Ajak balih. Apa namanya, kacanging. Bernostalgia. Ya, orang mau bayar kacanging. Ini. Ini kacanging. Ini mantan kacanging. Anak baru 1 bulan yang lalu keluar. Keluar kéngkén. Nah, bau bubar kacanging. Wéh, gua pecat sih deh. Kutang ya. Abang lah mantri baru jadi kacanging, kan? Ipuan, Désa Liku kacanging, igel désa bareng. Nah, oh, iya. Akak canging besing nuk ngon mantri jani. Apa ngene? Dokter. Adi bisa. Tuh, suud mantri penek tingkatnya dokter. Patuh tuh, Léak. Patuh tuh, patuh. Mantri, dokter, mantri pasar. Ini léak-léaknya. Nyi? Mangku nih. Ih, mangku? Mangku? Ih, petang-petang ai bon ai. Hei. Ini mah petang. Adi kita ngeraos. Kamu nih, jangan kayak gitu, nah. Jangan pegang saya. Kok gitu? Di bawah aja urut-urut ya. Cemburu nyén, kurang sana baju selem tuh cemburu nyén. Pak Agus, Pak Agus, cemburu nyén. Angkat Bapak Agus jadi yang ngonon tunangan. Cang nak sebenarnya ngajak telepon nak buat tunangan. Sekan, sekan mah tunangan aja ya. Sekan. Nak buat tunangan nyak telepon. Sekan. Buat nginep jumah cang. Tuh boya sekat nginep telepon jumah cang mati nanang cang gara-gara pingsan. Adi kita. Semengan bangun barengan jak telepon ngenceh. Yé, mantu jamuné bangun, iya apa? Ngenceh nanang cang menuju malah ke samping, telepon bareng ngenceh menuju. Pingsan nanang cang. Yé, dong. Oh, pidan ngenceh majujuk. Dong muani mantun cang gitu nak pingsan. Orang, oh. Adi kita. Masa lalu. Oh, masa lalu. Jani nak bemetegul. Oh, bemetegul. Barang cangé. Apa? Mainan anak-anak. Apa dah? Lato-lato. Ih, ngomong lato-lato. Aduh, ih, jijik. Mesut. So, ya kene ngelah sekan, ya. Misi lato-lato. Aduh, jangan dipegang. Lagi. Adi patah buang, adi jaya. Aduh, aduh, aduh. Engkén, engkén. Batis, batis yang jejaknya, Bos. Jejak batis itu. Lemah-lemah mula. Cang jejak kada nak yo. Ih, nas nyemak wé, nas mangku nih. Sap, sap. Sap kok senten sap. Cek ada. Ujang yo rek cang naik yang pelih. Ah? Menengah sing moyan. Oh, menengah. Wéh, ya, akas canging jani mabalih raga. Wéh, gending né kata, aku manus zaman dulu tuh. Ah, gék, gék, main, gék. Apa saya? Iraga kan né pergina nak bajang-bajang, truna-truna. Nah, benar. Nak boren panitiané, kéngkén, ngalih pergina né bajang truna alih. Né geteng-geteng gedéné, kejang-kejang. Do né kéné-kéné kal maken bangka. Wéh, nyén orang maken bangka. Moné bagus nak, eh. Macam-macam. Ija ngalih bén mantri puber. Ada uang beli di saya. Eh, kira ada uang beli di tembok. Lah, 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 lah. Tadi yang mau takon lu. Tadi mau takon. Engké rasa bongkar. Aduh, wéh. Mako kan, bon, mako sing, sing mako kan. Meneken. GPU ke, bon. Maro beli, San. Maro, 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 San, beli. Sekarang mungkin kabo-kabo deh, kan. Sekarang maro saya beli deh. Anaknya saya pemain, San, tuh. Maro, maro, kayak gorengan ibu dulu. Apa kabar? Oh, apa kabar? Bener saja, pesan kai beli, Bo. Maro, pesan kai, pesan kai, Bo. Lawan jol, lawan jol. Wah, menyangul, ajak kai, Bo, menyangul. Aduh, cicing. Kengken sih nani aing berarti bikas nani neo. Enti nani mau plek sodang kadi bungut nani neo, berarti bikas nani neo. Bahasa apa deh? Hah? Bahasa apa deh? Gandapura. Bungut di Gandapura. Apa? Cemburu, bagus tadi pegang-pegang aku. Tadi cang matakon. Ah, mati nih, engken, engken. Tadi cang matakon. Apa? Bo makelo. Engken. Buduh kéné. Berarti matakon makelo buduh maksud beli kéngkén orang gitu. Cang matakon. Liun matakon dong nengel dua ké. Nah. Bin pidan bangko. Idang masalah beli. Bin pidan bangko gitu. Nyi ngadap ngarep cang bangko. Yén sing ada cang igel sing ci mai. Nyeng orang. Nyeng, nyeng. Iya, maksudnya, kalau pakai kecerahan kan panitia. Nyeng panitia. Nih, zona. Cang emang komendasi tuh. Rekomendasi. Rekomendasi. Untuk bahasa Indonesia remedi. Padahal buku cara di babi kecap. Berarti ci hubungin jak dude. Sing, cang di mengui dihubung sing. Ah, maksudnya? Sing, ulah di pabrik kayak kita nggak beli ya. Cisan kan ci ané merekomendasi. Ah, kan kita. Berarti ci ané hubungin dude. Oh. Berarti ci ngemang nomor kéné yone. Nomor BH né. Ini telepon tuh. Aduh, Pak. Nomor apa? Nomor BH. Nomor wo. Aduh, nomor wo. Men nomor apa ini telepon? WA, itu. Yang baca WA. Wo. Wo. Cang lah, sing nomor WA. Surat ni telepon cang ini. Eh, nya orang surat ni, surat ni, nya orang surat ni, surat ni. Eh, maro cang perhatian. Engken. Adi patuh ke banyak cang surat ni. Siap. Kengken. Mémén cang tuh. Eh, seken cang matakon. Tuh mémén cang cuma ada. Sing, cang seken matakon. Engken. Nu hidup surat ni. Nu. Seken. Seken. Duh mémén cang ubat abit cuma surat ni, surat ni. Dasar ci panak Mén Danu ci mula, eh. Iya, panak Mén Danu. Nih, aku Panyol panak Mén Danu, nanang nih koper ada nih. Dagang saté bukan ketapian nih. Léak tadi Panyol nih. Ini bani ngobat ngabet nanang. Ya, sebenarnya satuannya apa calon arang apa ngabet rerama nih, no? Nih, ya, malu-malu nih, kayak bahasa Jawa. Ayo, begayaan. Bung, bung. Bung. Mudah-mudahan ini. Pesu bayu muanin cie. Sing ngelas. Saja tiwas beli tu sing ngelas sama. Reraman tiang. Mantu sugih sing setuju, anak tiwas cara beli. Coba, coba, coba marerot malu, coba marerot. Awak bekejok deh cang rayu, yo nak rayu nah. Coba marerot nah, coba. Mai, mai, mai. Ngayang, ngayang. Mai, mai, cang siap nih. Coba marerot malu. Coba marerot malu. Ah, adi tir nenteng tremos jeneng ini. Tegah nih nenteng besi. Ya, jangan sih nenteng tremos. Kenapa? Cara foto keluarga ada bocah. Ini pekaan atau cucu nih. Kengken udah ada hilang. Apa hilang? Engken. Apa hilang? Apa sih mau bagi sih, nak? Sing tangkap. Sing jago. Sekan rayu tuh, sekan tuh. Eh, tuh, sekan rayu nih. Kesenggake pancoran matatakan batu. Tes, tes, tesan. Nyekut nih. Macam-macam. Mau vaksin, jangan. Kalau pecang matakon nyén mantrin né. Asal bené mantrin cang jak sing begitu ngigel. Adi kéto. Bakat gretan kan bungut udah wanyi. Né kan mantri paling jegég nganggon highlighter, penonton wanyi. Iya. Iya, nak kita ke bayar. Oh, nyamuk. Jerepok, jerepok. Tiang mesinnya jatuh, tung kena numpluk uli duni. Tiang nyejek, tiang jojohan dia. Ja amas sih, beli kéngkén, beli kéngkén. Ai, cang ada sing ngatep cang beli-beli ya. Maksudnya kéngkén beli-beli. Ada ada beli-beli.com namanya. Mana takon sama takon ada nama itu meguang. Rejo, rejo. Eh, jero, jero. Jero, jero. Rejo, rejo. Ica mantu rejo, rejo. Apa rayun nak? Yang anak rayun nak? Biar ayo. Ben. Wéh, itu nak gending-gending zaman dulu tuh. Gending kéné bisa tuh tuh. Apa tuh? Beli, beli, kadék saja beli ngalih sundel. Eh, wéh, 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 usah, usah lagu lengah-lengah nih. Nyul, nyul, nyul. Beli, beli, kadék saja beli jani singgah. Sing ada ngayahin kuat hidup padidian. Gitu. Beli, awak-awak beli, beli kadék ngalih sundel. Mat suba tiang orang. Adi ngeling mungkin tuh. Kadi rasa kebes bibih ema munyi. Eh, eh. Adi kita lagu tuh beli. Adi kéngkén tuh kéngkén. Nyebak, nyebak ngeling. Opa aja matua, mengkéngkén. Adi jeng gitu. Kena ngeling muda. Boleh ya. Biyen. Tung, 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 tung. Engkén tung, apa tung. Apa, oh, barong landung, barong landung. Apa barong landung? Tung, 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 sahur gitu lantas. Wéh, nah, sing cara barong landung. Kenapa, Jang? Pakai blok enti barangnya. Tobatan tuh dan suara. Jero Wayan, Jero Wayan, Jero Wayan, mriki Jero Wayan, seblureng, seblureng, seblureng. Ngalap wani maju ada ada. Tung, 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 tung. Jani mara muruk tuh gitu. Oh, ngalap wani majuan betén. Ngalap wani majuan betén. Ngalap luung, ngalap luung, ampek-ampekan. Menang, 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 menang. Kéné barong landung, ah. Dah, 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 langsung kéto nyungkling cara di. Jero Wayan teka uli kaja, Jero Wayan masabut boleh. Eh, limana, limana, kita limana, oh, limana. Limana, limana. Limana, bener ya, baju beli, oh, bener, oh, limana. Ah. Ih, aduh, kena. Apa kena? Muncul nih, ih, jadi pengen. Ih, muncul apa, eh? Ih, malu. Eh, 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 eh. Kéké udah ada hilang. Nyi, paling cocok, jak lu cocok, bunyi itu. Malu-malu dia kucing. Eh, malu-malu kucing dia. Mau badeng gue, mau badeng nah. Mau beli, mau badeng malu-malu kucing itu jangan ada. Mungkin ini, ini. Eh, ci sekolah dia sebenarnya. Seka bedik hilang. Mai, marar jak né tu. Maruang kemo nak, eh. Cang kemo ruang. Mai. Ngujang cang mai. Oh, beli mai tu. Barang wae bencong tu. Milu. Sing. Wangi kan bencong jak dua, jak telu. Bencong ni. Ya, ni akah canging. Weh. Akah canging bau tu. Tel aja ya. Eh, Angga. Yuk, ada acara apa nih? Asal bengigel jak timpal. Weh. Aduh. Milu sih. Milu sih. Akah canging sing luas mani. Ayo. Jani nyén ngalih pergi dong ini. Eh, tadi sih gitu. Sekali. Atas tak kena. Sira ya senene ini dong. Sila Yukti ini. Apa Sila? Eh, Margapati. Apa Margawati? Sayuwakti. Jero nak nanang maka tiga. Jera, jera, lari maka tiga. Cing ujang nih, cing ujang nih. Tadi apa sih? Tiang wénten mriki. Cuman bapak tuh muani ya. Eh, panitia. Salah bani, Bu. Engkén udah nyoba. Bekesiap jangan ada toké kurang loh. Napi ké sarangan beli rawuh mriki. Jero anak istri, sapa sira ragané? Titiang wantah Kriana Patih Madri. Wih. Inan sugih rika di Kediri Raja. Itu, wih. Sugra naweg, Patih Madri. Tapi naweg titiang, titiang maka kalih wantah widyadari sané ngemit mriki ring kawangan dalam. Inggih patut. Niki Déwi Drupadi Nilotama titiang. Déwi Sok Prabot. Ada Sok Prabot. Supraba, gitu, nah. Ya, kok Sok Prabot nang ndi? Titiang dot sareng raga merabian kelajah mrika ke Kediri Raja. Merabian gitu, nah. Nah, iya, Sampeyan ngelah rabi dari. Iya. Iya, rabi, aduh, kénten kayun durus, nih. Gusti Patih Madri. Menapi téh pejanten nang druéné jagi ngambil sikian titiang dados calon rabi drika. Pang uning nang kénten. Inan sugih di Kediri Raja. Iya. Apa ketagih? Nah, niki dané nak inan sugih ring Kediri Raja. Oké, Dan. Daja ngorahan mirah mas permata kadirasa gunung ané paling tegeh ngidang dané ngabang. Eh, mobilé parkir metrek nyeng lah. Nyeng lah. Tuh, nyeng lah. Takon naik kata nak Gusti Patih lah. Tapi nawang di darat tuh Gusti Patih. Titiang nénten ja ulap tekaning arta brana. Sayuwati. Kenapa kakek? Titiang rereh asiki manten. Ampunang dodo, ampunang gunung, ampunang mas, ampunang arta brana. Titiang jagi ngenereh, Gusti Patih harus nyediang yén sané mawadan. Samuk kupak telu. Samuk mung kupak telu. Eh, konén pragat. Konén pragat tinggal malu. Kupak telu kadirasa telung truk ngalih samuk kalban. Nah, tinggal malu, tinggal malu. Tinggal malu, tinggal malu. Pang sing kéné. Samuk kupak telu. Bener. Madaging nyenan Prabun Erlangga Pura. Kelangan dia banyak cek tadi. Ah, tinggal. Wah. Engkén. Jeneng ibu, eh. Ternyata karung katanya. Eh, apa karung? Karung. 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 Engkén. Satu, Pak. Ingat sih, dugas ngawang sulang, biar Ratna Mengali né punya lempoh. Niki ya. Dia Ratna Mengali, dia Ratna Mengali ya. Benar, urusan siap-siap. Eh, Patih Madri. Tiga, tiga, tiga. Engkén. Hah? Ulap, ulap mata ci cara silap meng buta noleh kejekek waké di dia. Aja. Hah? Engkén itu namanya, dan keririannya. Engkén. Nah. Da cai macam-macam, ah mungkin cai ngelah kawisésan. Hah? Waké sing jejeh, lontar, kudang lontar, waké kebelanjin. Benar. Aduh api, aduh api. Masih ada pedagang ya? Oh, nak nanya lulu lah dia. Yén seken, yén seken, yén sakti, lawan tuh. Wih, sing ada kan sih? Sing ada bang kayu. Malu, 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 oh, malu, sok, malu. Cok, malu, cok, cok. Cang hijau. Cang sing man, cang sing man. Mas siap mencop isin. Cang sing man, cok, malu. Yuk, yuk, mulai, mulai. Yuk, kok ada nama siap mencop, cok, malu. Cerita, nih. Oke, tahu. Oh, nah, lantaran akhirnya. Cek sing dadi diri lah, cek lawan. Hah? Amun Iya. Kengken lah, kengken lah. Nyelempoh adi, nyelempoh adi. Ulung beling cang rai. Anyen beling ini. Pak Agus. Mati tas ini lagi, mati. Macam-macam awana. Nah. Macam-macam awana. Gilirannya. Denyak diri kita lah, lawan kita lah. Amun to sisia mau utama sakti nyak nyelempoh nyak elak ati ya mungkin pajah-ajah aja ini. Patih Madri. Nah, tinggal tuh. Pang sing pocol nyan wakena, irarung inan sakti ya. Benar, hah? Ni ba irarung ane man wang apa dan wara nugraha ring Ida Hyang Betari. Benar saja itu lah. Lontar kudang lontar bakal pelajar wake. Pang sing pocol wake ngalah, ngalah ilmu kekene. Yo lebihan petai, Bang. Antiang gelah. Antiang gelah ling petluang kena. Ini apa ini main nih? Coba, coba, wak nah. Eh, antiang waké nah. Antiang, ah. Di petluané waké antiang, menanti apa aja waké? Toleh, toleh. Hah? Sing tak rira. Saksana. Latar, latar, la. Latar, latar, la. Nah, cek mati, jadi cek mati. Hah? Meh, sekan sakti rarung tuh. Mengidar buana. Nyol. Oh, ngerem, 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 ngerem. Angin putih.